Good morning po sa ating lahat. Good afternoon and good evening, mga kapatid. May the Lord bless us and guide us. Kaya sandaling ito ating purihin, ating sambahin ang ating Panginoong Diyos na patuloy na nagbibigay sa atin ng buhay at lahat ng ating pangangailangan. So let us pray. Dakilang at mapagmahal na Diyos, patuloy po kaming dumudulog sa iyong harapan, O God, na nagpupuri at nagpapasalamat. Maraming salamat, Lord, sa patuloy na paggabay mo, pag-iingat mo sa amin. Salamat, O Ama, sa bagong buhay, bagong pag-asa na binigay mo na naman sa amin. At bago po kami magpatuloy sa mga gawain po namin sa oras na ito, Lord, aming hinihiling na basbasan mo po ang bawat buhay ng bawat isa sa amin sa pamagitan ng iyong banal mong Espiritu, para mailayo po kami sa anumang kapamakan. At patuloy mong pagpalain ang aming buhay, O Diyos. Ganun din ang iyong mga salita, ang lahat ng mga resources po namin. At ganun din, O Diyos, patuloy kong pinagkakatiwala ang bawat plano ng bawat isa sa amin na in line with your plans, Lord. Tawarin mo rin kami sa aming nagawang kasalanan. Amen. Ti kaday ti nga kanito kahabsat ukradan tayo ti Biblia tayo. Iti surat ni Propeta Isaias chapter 55 verses 1 to 9. Kaya pastoy ti mabasa 1 to 9 kunana. Sinabi ni Yahweh, narito ang tubig, kayong mga nauuhaw, ang mga walang salapi ay lumapit din dito. Bumili kayo ng pagkain at ito'y kainin nyo. Bumili kayo ng alak at gatas kahit walang salaping pambayad. Bakit gumugugol kayo ng salapi sa mga bagay na hindi nakakabusog? Bakit hindi ninyo inuubos ang perang kinita sa mga bagay na sa iyo ay hindi nagbibigay kasiyahan? Makinig kayong mabuti sa akin at sundin ang utos ko at matitikman ninyo ang pinakamasarap na pagkain. Makinig kayo at lumapit sa akin. Sundin ninyo ako at magkakaroon kayo ng buhay. Isang walang hanggang kasunduan ang gagawin natin. Pagtitibayin ko ang walang hanggang pag-ibig kay David. Masdan ninyo, ginawa ko siyang saksi sa mga bansa, pinuno at tagapagmana sa mga bayan. Iyong tatawagin ang mga bansang hindi mo kilala, ang bansang hindi kilala sa iyo pupunta. Darating silang alang-ala sa iyong Diyos na si Yahweh, ang banal na Diyos ng Israel, sapagkat pinarangalan ka niya. Hanapin mo si Yahweh habang siya'y matatagpuan. Manalangin ka sa kanyang habang siya'y malapit. Dapat nang talikuran ang mga gawain ng taong masama at dapat magbago ang pag-iisip ang taong liko. Sila'y dapat manumbalik at lumapit kay Yahweh upang kahabagan at mula sa Diyos makakamit nila ang kapatawaran. Ang sabi ni Yahweh, ang aking kaisipan, hindi ninyo kaisipan. Ang iyong kaparaanan ay hindi ko kaparaanan. Kung paano ang langit ay mas mataas kaysa lupa, ang kaparaanan ay higit kaysa iyong kaparaanan, at ang aking kaisipan ay hindi maaabot ng iyong kaisipan. So dahito kahabsat mensahe kadayto nga kanito iti pasad ti nasantuan nga surat nga pakabatayan iti mensahe tayo.
So kuna natin meditation tayo itang alsa pakabsa. Ibaga na dito nga ti awis iti Diyos. Anya dagiti awis ti Apo kada tayo base ti paset ti nasantuan nga surat nga dinangag tayo nga naibasa kada ito nga agsapa. Nakadado to kahabsat ti awis na awis nga umasideg ken kuana, awis nga dumngeg ti Apo, awis nga mangbirok iti Apo, ken umawag ken kuana, awis nga mangilmiris iti pudno nga saan amartapan iti panakabalin iti Dios. So adu dagiti pangaw-awisan ti Apo kada tayo. So gapon na nga haantay ko mga agdudo nga umasideg ken kuana. Ta iso na nga mismo ti mangawis kada tayon, kadagiti anyaman nga pakasapulan tayo, pakaringguran tayo, pakawawan tayo, kan pakabisinan tayo, iti nagduduma nga aspeto iti biyag tayo. Kuna na ti awis ti Diyos, kadagiti anak na. Adu dagiti tattao a pinili, ken inawis ti Diyos nga agserbi ken kuana. Iti daan atulag, pinili na ni Moises amang rukat kadagiti Israelita manipod ti panakatagabol na di Ehipto. So, amo tayo nga manipod iti panakayanak ni Moises delikadon. Gaputa dagiti partera nga binilin na nga mapapatay dagiti ubing lalaki nga mayanak nga maladaga nga haang nga pinapatay dagitoy nga dua nga partera ni Puwa kinisipar dagiti ubing nga lalaki apakairamanan ni Moises. Inawis na ni Abraham tapno makitulag ken kuana ken babaen iti Apo. Tumaod ti adu a kapututan na inawis ken inbaon na dagiti nagduduma a propeta tapno isuda ti mangipakaammo kadagiti mensahe na. Iti biag ni Apo tayo nga Jesus, inawis na dagiti 12 nga adalan na tapno isuda ti agbalin a katulungan na nga nagserbi kadagiti tattao. Ken dagiti pay daduma nga inawis iti Apo ken oray pay kahabsat agtultuloy iti panangawis ti Apo kada tayo nga agbalin nga anak na. Kada ito'y nga agdama nga panawin. Nga iso iti aramaten ti Apo nga mangipakaammo kadagiti mensahe na kadagiti amin nga tattao iti entero nga suli iti lubong. At dadagiti nagduduma nga wagas nga agawis iti Apo. Awisan na dagiti nataengan, awisan na dagiti ubing, nabaknang, napanglaw, agtutubo, ordinaryo man wenno addaan ti saad, ken ni Pablo, ken ni Sakeo. So makita tayo, dagiti inawis ti Apo, idi ket nagduduma. Kaya't nalaasawan dayto nga awan ti idumduma ti Apo, ititignay na nga agawis. So kaya nang asawan nga iparaparangarang na nga awan ti pilpilian ti Apo nga awisen na. Awan ti idumduma iti Apo iti panangawis na ken panagayat na panangilala ken panangipakarikna na iti parabor ken kinadunguna kadagiti amin at tattao. Numan pay kasta addaan waya-waya ti siya sinuman nga awisen na no sumangbat wenno saan iti awis na kadakwada. So adda kada tayo kun adda dagiti kahabsat tayo no sungbatan tayo iti awis ti Apo kada tayo. It's our choice and it's our freedom no sungbatan tayo dayta nga nangawisan ti Apo kada tayo. Astamot adda mangimbitar kada tayo. Kadagiti nagduduma nga okasyon un nagduduma nga banag nga pangawisan da kada tayo. Adda kada tayo no mapantayo agaten ti kasar, mapantayo agaten kadagiti nagduduma nga okasyon da iti biag.
Ken kastamat kada tayo, addamat kada tayo, iti tulbot no kayat tayo nga awisan nida, unohaan. Tangamin, ti ugali tayo, nga anak ni Apo Diyos, ta, nung handa ka nga inawisan, haang kamamapanan, ore mismo nga karoban. Uno, kawagyam, kapamilyam, no handa ka inawis, maala tayo dahi bain itirik na, nga mapanlangan, nga haam nga naawis, as lang nakababain ko na tayo. Why not nga ag-decide tayo nga hanak mapanen. Baka haanak nga naisali jay cater. Uno, makita dakto jay ka handak nga inawis ka isunto ti ibagbagada. So dagiti ibanag nga dumteng ka dagiti panunot tayo nga iti panangawis met ti Apo ken ore met kada tayo iti panangawis tayo kadagiti padatay nga tao. Napateg ti waya-waya iti maysa nga tao ken ni Apo Diyos. Saan na kayat mapilpilit laan ti siya sinuban nga ayaban na. Babaan ken kwa na agtaod ti pamabilag ti siya sinuman asumungpat iti awis na. So manipod itangal daw kahabsat ket bilangan tayo 40 days as Wednesday uno te guling-guling ako na tayo ita. Atay maikabil iti dapo dito ulo nga sinan cross nga simbolo iti panagbabawi tayo. Simbolo ti kinapakumbaba tayo. Simbolo ti panang-examine tayo kadagiti biag tayo. Tatilengten kwares makahabsat ket 40 days except iti Sunday. Agtap santul ingana no Sabado Gloria. So dayjay magbaga tayo nga span iti Lenten season wenno Kwaresma kadagiti biag tayo nga namati kini Apo tayo nga Dios. So no agaten tayo uno mahangag tayo ti guling-guling han tayo nga ibaga nga dagiti laeng kahabsat tayo nga kahabsat tayo nga other denomination. Even as UMC aramidon tayo daytoy gapo ta naimaldit iti paset iti nasantuan nga surat kan iti book of worship tayo kan kunana nga nagtaod tayo iti tapok uno dapo ket manipod ti agsubli tayo tumatlaan iti dapo. Dayjay ngamin ti emphasize na ngamhan na kayat magngasaon nga kabsat nga agpatinggalat tadijayan no di ket mananam tayo kuma iti pudno nga kaipapanan iti biag tayo nga iti Kwaresma ket napateg kadagiti biag tayo. Dayjay self-examination kadagiti bibiyag tayo. Uman natop unay ti umon a bersikulo iti daytoy nga Kwaresma ay jay ibagbaga tayo dito ngamin lectionary tayo makita tayo dayjay in the Gospel of Matthew ibagbaga na dayjay nga kada tayo no kasano ti kaipapanan ken kahalaga uno kapateg iti Kwaresma kadagiti bibiyag tayo. Kunana iti pasat iti nasantuan nga surat nga adalan tayo kunana iti binasak itay nang runa iti sao nga mawaw. Ay di mawaw ket adu ti paka itarusan na mawaw ni ayat mawaw ti danom kan mawaw kang tinagduduma nga banbanag kadagiti biag tayo. Di may sao nga mawaw nga ibagbaga na iti maysa kadagiti balikas ni Apo tayo nga Jesus jay cross iti Kalbaryo jay kunana mawawak maikalima a balikas ni Apo tayo nga Jesus. No kasuno anakarik na ni Apo Jesus ti panakawaw
uray pay kadagiti anak ni Apo Dios. Mangipaneknek daytoy nga kasapulan ti tao ti danom nga mangsabat iti rikna amawaw. Isu gapuna nga kunana ti survey ken dagiti sa siyensya 60% ti bagi ti tao ket danom. 60% ket 70 ket 5% iti utak ti tao iti danom. So adu iti danom ka dagiti biyak tay iti bagi tayo. So imagine DJ 75% iti utak ti tao iti danom iso nga no ma-dehydraten uno mabuong ti ulunan haan nga nasimbengen ti panunot uno awanen iti kabailan na nga mang panunot kadagiti banbanag nga dati nga panunutan na kayat na nga sawen anapateg iti danom iti tao makapagbiag ti atidag nga aldaw ti tao nga awan ti makan na ngem ababala nga aldaw nga agbiag daytoy no awan iti danom na. So padasan tayo kadagiti biag tayo kabsat na haan nga pulos uminom mangmangan tayo latan. No baka after 1 hour nga mangmangan tayo maispalan tayo. Anya tigok ko na tayo. Ngem ti danom kabsat ket iso nga ti danom ket nasisita unay kadagiti bagi tayo. Malaksid ti danom napatagmet ti tao iti agdama ang panawon. Iti kwarta, babaan ti kwarta masabat dagiti kasapulan amang sustinir iti napisikalan abagi iti tao. Dadumapay apakausaran na. No kasano kapateg iti danom iti biag ti tao, kastamet kapateg ti kwarta ti biag iti tao iti agdama a panawon. Dagito iti inaramat ni Apo Dios babaan ken ni propeta Isaias kunana iti binasa tayo umay kayo da kayo amin amawaw adtoy ti danom umay kayo da kayo nga awan kwartana gumatang kay ti taraon ket mangan kayo umay kayo gumatang ti arak ken gatas gumatang kay pay gumatang kay ngem awan iti bayad na. Masarakan tayo dagitoy iti Apo iti pagtaudan ti amin a kasapulan iti tao. Hantayo nga ibaga nga hantayo kasapulan ni Apo Dios. Hantayo nga ibaga nga hantayong kasapulan dagiti padatay nga tao gaputa adda amin kadatayon. Kinabaknang, kinapopular, kinalaing ken dadumapay nga kasapulan tayo iti biag ket kunatayon nga haantayon nga kasapulanan iti Apo. Anyaman ti estado ti panagbiag tayo kahabsat. Kasapulan nga kasapulan tayo iti Apo kadagiti biag tayo. Masarakan dagito iti Apo ti pagtaudan ti amin a kasapulan ti tao. Pudno a kasapulan ti danom ken kwarta nga mangsabot kadagiti kasapulan ti tao ngem nang runa nga kasapulan ti tao iti Dios a manakabalin amin a pagtaudan dagitoy. Sa uri kasano kaado ti kwarta tayo, milyon, bilyon, trilyon. Ti Apo adda nga kasapulan tayo ta isuna ket manakabalin amin a pagtaudan dagitoy. How about no trilyon ti kwarta tayo, datay ti kabaknuangan tintero nga lubong. Ngem kunamot ti Apo kada tayo. Itangal daw, ala ti biag mo. Adda pay serbi na kahabsat, awanen. Akas kunana ti pasat tinasanton nga surat, iti maysa nga baknang. Ako nana, anya ti aramidet ti sarusar ko. Rakrakot, uminom, aggagragsak, tunda dumapay. Ngam anya ti kuna ti Apo, ita nga aldaw, ala ti biag mo. So gapuna nga everyday, kadagiti biag tay kuma. Ket aramiden tayo iti best tayo nga agtalek, mamati, agserbi, ken agaramid tinaimbag iti sangwanan ti Apo. Haanga ti sangwanan ti pada tayo nga tao to please them no. But aramiden tayo dagitoy nga banbanag
gapo kini Apo Dios. Kan kuna tayo iti papan iti iglesia wenno church kahabsat ket mangpabileg kada tayo, manginspirar kada tayo, ken mangtulong nga manggrow kadagiti nga pamati tayo. Iso nga no agabsent tayo ket dayta nga kanito ti panangited met ti Apo. Kadagiti nawadwad nga blessing na kadagiti biag tayo. Malugi tayo ket han tayo nga makareceive. Iso nga masapol nga han tayo nga agabsent. Masapol uray pay kadagiti gatherings no mabalbalin ko ma. Ken kadagiti nga banbanag isu ti mangted kada tayo itinananay apan nakapabileg dagito nga pamati tayo ken kuana ti awis ti Dios kadagiti mawaw ken awanan kwarta kas saritaan ni propeta Isaias ket awis ang mga sentro ti panunot wenno intensyon saan laeng nga dagitoy kwarta ken danom ngem ti Dios ti pagtaudan amin dagitoy. Sumabigbig tayo kahabsat nga umay kan nagsiat no dado nga umay kan itang aldaw ka adda trabaho ta man ti kasto nga gundaway no dado magundawayan tayo met tangaming kayat tayo ti maaddaan tinawadwad nga kasapulan iti pamilya tayo kon oray pay kada tayo ket aldaw ti Domingo kaamu tayo nga para kini Apo Dios ngem no dado that is an opportunity ko na tayo mat di ba ngam tingitingan tayo nga nasayaat no sakbay nga aramidon tayo kumada gitoy nga banbanag saan ada gitoy ti husto pakaisalakanan ti tao baka kadayta nga panagabsent tayo kahabsat unohan tayo nga papan iti unog ti iglesia ket ti aldaw nga panangisalakan ti Apo met kadagiti amin nga tattao so meaning han tayo may salakan gapu taawan tayo. No man pay ibaga tayo nga God is everywhere. Won pod no kahabsat. God is everywhere won omnipresent ngem in maldit na met kada tayo ti pasat tinasantuan nga surat nga masapul nga mapantayo ti balay ti pagdaydayawan na iti may kapito nga aldaw. Tapno agyaman agdayaw iti Dios nga nang kadagiti biag tayo. Agpatingga ti anyaman ang maisabot ti danom ken kwarta ngem saan apulos nga agpatingga ti bileg ken panakabalin nga agtaod manipod kini Apo Dios. Di po ba? Nore baga tayo nga adu kwarta tayo ken adu ti danom nga naigib tayo maibus dayta. Maibus met ti kwarta. Ngam ti Apo, ibagbaga na ditoy nga saan nga pulos nga agpatingga ti bileg ken panakabalin na nga haang nga kasla iti kwarta, haang nga kasla iti danom. Nga rod, nasisita ti umasidag iti Dios nga mangyaw awis iti panakapnek saan ket di nga dagiti material akasapulan amang sabot laeng iti apagdarikmat at tarigagay ken kasapulan iti tao. Apag kanito kahabsat iti kwarta ken danom nga mabusbus iti tao. Isu gapo na nga nasisita nga kanayon iti awis ti Dios kadagiti biag tayo nga umasideg tapno daan tayo iti panakapnek ken kuana haan laeng nga panakapnek iti na materialan nga banag nga kasapulan amang sabat kadagiti apagdarikmat at tarigagay ken kasapulan tayo nga anak na. Masapul nga masapul kahabsat ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Nang nangruna nga isuna laeng iti makaisabat kadagiti kasapulan tayo iti biag. Pudno nga kasapulan tayo ti kwarta. Pudno nga kasapulan tayo ti danom ken daduma pay nga banag ngem di pangawawisan iti Apo ket adda nga nasisita. Isu nga hantay ko mga bumdeng, hantay ko mga agdudwa nga mangbirok iti pagayatan iti Apo. Through meditation,
through our prayer, through worship, through our presence, through our witness, and through our giving, and through witness. So dagito iti lima nga naipangpangruna nga kasapulan iti tao tapnog tultuloy nga maipasabat ken mapnek dagiti biag tayo iti amin nga aspeto iti biag. Awis adungeg iti Apo. At idug a panawon ti saanda nga ikaskaso ti Dios dagiti anak na. Gapo iti daytoy na isagmakda ket nagbalinda at agabo jay Babylonia. Ta dagiti nga Israelita idin ket haanda nga makitan ti araramidon ti Apo kadagiti biagda. Gapo iti daytoy na isagmakda ket nagbalinda at agabo jay Babylonia. Dakdakel adinangeg dati awis ti basol ken tinalikudan da dagiti bilin wenno linteg iti Apo. Sanda nga inpangag ti Dios oray pay no kasano ti panangiturong na kadakwada babaen kadagiti mensahero na dagiti propeta. Kastoy mo ti mapaspasamak kita nga panawon kahabsat. Datayo ti aramatan ti Apo. Tapno dagiti kahabsat tayo uno pada tayo nga tao ket ipangag da iti Dios. Ngem ad-adda nga denggenda iti awis iti lubong ket talikudanda dagiti bilin wenno linteg iti Dios kadagiti biagda. So nga iyalang-alang da iti agserbi kini Apo Dios, iyalang-alang da ti agtulnog kini Apo Dios, iyalang-alang da ti agaramid iti pagayatan iti Apo. Gapo iti nainlubungan at arigagay dalaeng iti biag. Saan da nga inpangag ti Dios uray pay no kasano ti panangiturong na kadakwada babaen kadagiti mensahero na dagiti propeta. Tinalikudan da ni Yahweh ket sinurot da ti tarigagay dagiti bukod da apagi ken pagayatan. Uray mo kada tayo i-grab tayo day opportunity no da mga wismut kada tayo nga ay intan agatente kasar ket ammom nga aldaw ti panagdaydayaw intayon agpipiknik ammom nga aldaw ti panagdayaw iti Apo adda nga makita tayo nga minno dadduma day tarigagay iti bukod tayo abagi ken pagayayatan tayo. Kasupapak dagitoy nga Israelita ti kinasukir da nayadayuda dagitoy ti presensya ti Dios daytoy ti inpalagip ni propeta Isaias. Masapul nga isardeng dagiti managdakdakes iti wagas a panagbiagda ket baliwan da ti panagpanpanunot da agsubli kumati Apo a Dios da iso amang nga asi ken maaddaan madadaan amamakawan. Uray kasano ti kinarugit tayo, uray kasano kay naaddo ti basol tayo, uray kasano ti klase iti panagbiag tayo, ti Apo, ket sisasagana nga mamakawan kada tayo no agsubli tayo kankwana. No isubli tayo dayjay dati nga ayat tayo kenkwana. Ipangpangruna dati nangaramid ti maikaniwas dagitoy nga tattao apagayat ngem iti pagayatan ti Apo nagbasol da ken ni Yahweh a Dios da gapu iti dayta naipanaw da Jerusalem iti syudad iti Apo ngem gapu ti panagtignay ti Dios insubli namanen dagiti tattao ti sigud nga ayanda Jerusalem kalpasan ti panakaibeleng da. Gapu ti kinasukir da iti Apo ket saan da dinengeg dagiti bilin ti Dios nakaaramid dagiti anak iti Dios iti basol ngem saan nga mauma ti Dios nga mangawis kadagiti anak na tapno dumngeg da manen kenkwana babaen ti panagdengeg da maidalan dagiti anak ti Dios iti husto adalan nga agturong
iti panakay bendisyon na. Kahabsat, ti Apo, agtultuloy nga awisan na tayo. Nga mangsukimat, mano nga tawanan kahabsat. Nga silselebraran tayon ti Kwaresma kadagiti biyag tayo. Numanot tawon tayon, kastamot ti kinaado nga tawon, iti panang celebrar tayo ti Kwaresma. Tinawon-tawon, nga ado ti manggagan tayo, nga sa uti Apo, tinawon-tawon, nga maulit-ulit, iti sa uti Apo, kada nga mang-refresh kuma kadagiti biyag tayo tapno nananay iti panagbiag tayo iti sangwanan ti Apo ngem after Kwaresma awan manen di po ba kung minsan nalipatan tayo manen uno iranta tayo nga lipatan dagiti bilin ti Apo uno sa uti Apo nga nangagan tayo. Isuy palpalagip manan ti Diyos nga manipod ita nga aldaw as Wednesday uno guling-guling nga kunatayo ti Ilocano. Der masapul nga sukimatan tayo. Iti biyag tayo ti sangwanan ti Apo no anya dagiti nagkurangan tayo, anya dagiti hantay nga naaramidan ken kuana, ken anya dagiti rumbeng nga aramidan tayo, ken anya dagiti rumbeng nga ikkatan tayo ti biyag tayo. Nga ti panangaramid tayo kuma. Kadagiti banbanag, iti sangwanan ti Apo, kat addaan tayo, iti kinapakumbaba. Addaan tayo, iti willingness. Addaan tayo, iti perseverance. Addaan tayo, iti panagsakripisyo. Addaan tayo, iti ayat nga naipangpangruna iti sangwanan iti Apo. Kuna na nga rod, ti haan tayo nga agurnong ti kinabaknang dito irabaw iti daga ta temporaryo laeng nguno apag darikmat apag kanito laeng ngem agurnong tayo iti kinabaknang tayo sa dilangit. Kahabsat, God bless, iti panang celebrate tayo, iti as Wednesday kadagiti biyag tayo, dagiti iglesia nga pagkamkamangan tayo, riknaan tayo nga rod, ti pudno nga kaipapanan, iti as Wednesday uno guling-guling kadagiti biyag tayo. Naparswa tayo, nagtaod tayo, iti daga, uno nagtaod tayo, iti tapo, kat agsubli tayo tumatlaeng iti tapo. So, masapul nga tibiyag tayo, agtultuloy, nga umasidag tayo, iti awis, ti Diyos, kada tayo. Awis, adungeg, ti Apo, awis, nga umasidag ken ko na, awis, nga mga miris, iti pudno, asaan amartapan ti panakabalin iti Dios. Awis nga mangbirok iti Apo ken umawag ken kuana. Amen. Yaman tayo kabsa ti panagmaymay sa tayo. Kada ito nga kanito ti manipod ti biag ni Manang Sinaida Ratcho, ni Manang Ros Abdal, ni Manang Daisy Hudi, ni Pastor Marilyn Madriaga Pascual, ni Arnel Corpus, ni Manang Desir Ligorospe, ni Virginia Bedanya, ni Manang Grace Bacting, ni Jonaida Ilustrado, ni Manang Melinda Sacramed, ni Manang Pel Grace Acevedo, ni Jabel Agustin, ni Bernard Raralio, ni Manang Marivic Aguinaldo Antonio, ni Manang Rosalinda Pascua, ni Manang Agnes Dabalos, ni Manang Daisy Hudi, ni Manang Ma'am Lilia Rico, ni Henry Gorospe Paliracio, ni Manang Josie Agustin, ni Manang Anita Sacramed, ni Manang Tessie Sadoy, kan datayo amin kahabsat, ni Lisa Pio Cabiles,
ket ti Apo ti mang bendisyon ko makada tayo. Uray pay kadagiti pamilya tayo sa dinuman ti ayanda nga sulit ti lubong, dadaman kadagiti work dadaman iti asideg kada tayo, dadaman ti pag-eskwelaan, ket ti Apo ti mang salwad ti maysa kan maysa kada tayo amin, mangaywan ken mangidalan ken mangkadkadwa. Ket ti Apo bendisyonan na kumadagiti work tayo, work kan oray pay kadagiti pamataudan tayo tinaldaw-aldaw, kang runaan na iti panagserbi tayo, panagtulnog, panagpamati tayo kini Apo Dios. Saan tayo kumakaabsat nga iyaleng-aleng iti awis iti Apo kadagiti biag tayo. Ket tunggal maysa kumakada tayo katagtultuloy nga ag-reflect kadagiti sao ti Apo, agtultuloy nga dagitoy nga personal nga testimony tayo, ket mangted ti inspirasyon kadagiti pada tayo nga tao. Kahabsat, God bless or us Wednesday or today. Ket kumararag tayo amami nga nasantuan kan manakabalin. Agyaman kami Apo ti di mabubus nga ayat kan dungom kada kami. Agyaman kami Apo ti baro nga biag, baro nga agsapa, baro nga namnama. Tapno kadayto nga kanito o Dios, agyaman kami manen kadagiti taraon iti kararwami nga nangaganmi. Nga kadayto nga aldaw Apo, isagana mi iti biag mi iti Kwaresma nga manipod ita aldaw iti Miyerkules. Uno aldaw ti Miyerkules nga panang celebrate iti Ash Wednesday kadagiti biag mi. Tulungan na kami Apo nga mangsukimat iti pudno nga kay papanan na kada kami. Tulungan na kami Apo Dios nga mangibalwate kadagiti nga biag mi. No anya tinagkurangan mi ken ka, no anya tinaglabsebingan mi ken ka, no anya dagiti nagbiddutan mi ken ka, no anya dagiti nagbasulan mi ken ka, no anya Apo dagiti haan mi nga naaramidan kadagiti biag mi iti sangwanam nga makayayo. Haan pay nga naladaw Apo Dios kada kami gaputa tunggal aldaw o Apo awisen na kami nga dumngeg kadagiti saom nga mangibalwate o Apo ti kinasyasin mi ken agaramid kadagiti pagayatan mi. Tulungan na kami nga rod o Dios nga pagbiyagan mi dagito nga saom. Tulungan na kami Apo ngayon na idumduma kadi nga anak mo nga namati ken ka, nga babaen kadi nga dagito nga biag mo, biag mi Apo ket agtultuloy nga mangguyugoy kadagiti padami nga tao nga mamati ken ka, agserbi ken ka, agtulnog ken ka, ken agpamati ken ka. Apo Dios, patyon mi nga inikkan na kami iti waya-waya. Ket dayta ko mga waya-waya nga inpaay mo kada kami haan mi kadi nga abuswon. No diket makita mi kuma nga dayta nga waya-waya ket ipalagip na kada kami nga kasmay sa nga namatiken ka nga haan nga agtukyad nga mangibingay kadagiti kapadasan mi kadagiti padami nga tattao, mangibingay kadagiti saom kadagiti padami nga tao. Gaputada kami Apo tagtultuloy nga aramatem nga agbalin nga instrumento ti ayat, instrumento iti parabor ken grasya kadagiti padami nga tattao. Kadaytoy nga kanito o Dios, ikamatalok mi ken ka dagiti amin nga kapamilyami sa dinuman nga sulit ti lubong ti ayanda gapu ti trabaho ken panagadal. Patuloy mo kadi nga i-bless aywanan ken salakniban ti maysa ken maysa. Patuloy mo Apo nga isabat dagiti kasapulan iti maysa ken maysa kada kami o Apo ti nagdudu mga aspeto iti panagbiag mi. Tammo mi nga sika nga Dios saan na kami nga baybayan. Isu nga awang nga rod iti pakadanagan mi
kadagiti biyag mi. Gaputa adda ka nga Diyos, kathaan kami nga agwagiwayas, kadagiti biyag mi. Biyag dagiti patpatag mi. Kang runaan na, no dumteng, dagiti kapadasan nga nasaem, no dumteng, dagiti struggle mi ti biyag, no dumteng, dagiti battles mi ti biyag, no dumteng, dagiti panubok mi ti biyag, ken no dumteng, dagiti problema nga agsusukot iti biyag mi. Agyaman kami Apo, ti kunam kada kami, nga kanayon ka nga adda. Thank you so much, Lord. Kadagitoy nga saom nga napudno. Numan payhaan kami nga napudno datad duma ngem sika nga Dios nga nangawis, nangayat ken nangted tegtultuloy nga parabor kadagiti biag mi, haan ka nga pulos nga agbalbaliw kada kami iti panagayat. Thank you so much, Lord. Ket kumit ken italek mi nga rod iti biag mi ken ka, biag dagiti kapamilya mi, biag ti entero nga lubong. I-bless na kami, kan sa lakniban na kami, nga sangsang kamay sa. I-bless mo dagiti anak mo nga agkasangay, kan ag-wedding anniversary, dagiti agyaman, kadagiti balegit ti biyag, si kaapo ti pangitalkak, ti biyag da. Uray pa'y kadagiti madagdag sanan, maririribukan, kan agladladingit, tultuloy ka nga mangliwliwa, mangitag-ay, kan magtultuloy ka Apo Diyos nga mangpabilog kadagiti pamati da. Dagiti amin Apo nga masaksakit. Ikamang ken italek ko ken ka ket agtultuloy Apo nga paimbagem kadiida. Agtultuloy nga ipakitam, ipariknam ken ipananam mo dayta ayat ken dungom nga haan nga pulos nga agbaliw. Diyaman kami ti biag da, biag ti tunggal maysa kada kami. Apo Diyos, ikumit ken italek mi nga rod ti agmalum nga biag mi kang runaan na dagiti agadal wa agad-adal ngan anak mo, dagiti agtar trabaho, dagiti ministry, iti maysa kan maysa, agyaman kami. O Apo, ti pamakawan mo kadagiti amin nga nagkurangan mi. Ti sao, ti aramid, kan uray pa'y kadagiti panunot mi. Dahil ti dawat, kan kararag mi, kaputinagan ni Apo mi ni Jesus. Amen. Amen. Good morning po sa ating lahat mga kapatid. Kati Apo, ti may daydayaw, kan may tantanok. Yaman tayo kahabsat kini Ma'am Julie Sadora Negredacon, kini Laila Barcarce Hernandez, kini Mary Margaret Photo Video. God bless po sa ating lahat, and most especially today, the Ash Wednesday nga i-celebrate tayo.